Nai. Ani thani tabuk omo hai kunu information kwrwi. That's why I have called SDO PWD. Let's see. And we are hopeful some solution will come. Thank you. Norokno belai hambai media rokno. Hai hai chini somosya tei sana bagwi jora manphikha. Bishes khe chini o lama Jompui to, Somnagar to Jompuijala, obo bypass Udaipur. 2019 o obo tender wngkha. Tender wngwi nai, oro koi wngwi nai, samung cholikha, odek modek samung cholikha. Plus obo 2020 ni last o hwnkha stop wngkha. O je road swnamjakmani ta. Hwnkhe tangwi obo stop wngkha. Obo bai khe duibar tinbar wngno road block wngkha. Hwnkhe DM phaio, SDM phaio, BDO phaio, kok rwi thango je wngnai, ek sapta pore wngnai, dui sapta pore wngnai, omo khe kok rwi thango. Hwnkhe emon je chwng tabuk oro je road to choli tongmani moto kunu poribesh phailiya, lama hamya, gari sat khemya, borok thotaio, accident wngo, emon khe thwibo thwikya borok o jaga bo, norok jotono saimano. Hwnkhe aboni bagwi obo karon tangwi kwchai tongkha aswk dini. Tangwi swnamjakya, odek modek khaiwi, baki tangwi khaijakya, fulfill khaijakya. Aboni bagwi chwng tini o road block ni madhyome obono chwng sinani muchungo, saimano muchungo, e jaga chini BDO saheb sokphaijak, o PWD SDO phainai, hwnkhe ajini contractor bo phainai, borok phai jodi solution khaikha hwnkhe chwng road block no tisanai, jodi no solution wngya hwnkhe chini o road block teibo hojagwi thangmano, obo hai bosa tongo ta tabuk. Tini bwswk jora tei kasajaknai o road? Tini bwswk tei kasajaknai saimanya tabuk SDO phai tongo, PWD SDO. Bo phaikha tong, hwnkhe contractor phai tongo, borok phaikha tong. Phainai borok chwngno tamo solution rw. Buphuru samung khaijaknai. Immediately khana sani bisi samung khaijakya hwnkhe chwng o road block no ebar phologwi phinai teisa. Omo hai sini. Je ta to BDO phaijak nukha, BDO bai khe kono kok da salaikha? Ha? BDO phaijak nukha. O, sir, BDO phaikha, bo phaikha, bo khe sao, chwng salainai achugwi, mwnai road block tisadi, block sadi. Abo khe solution khaimaya. Obo hai khe chwng onek bar saimankha, khabo khaikha, bo kok khnaui. Emon khainai chini kuno respond maya. Tabuk chwng kuno respond maya, khaijakya. Hwnkhe tini jeska bono, bono immediately jodi kok ri thaya hwnkhe, likhito ri thaya hwnkhe, chwng mote tisaya. Bini kam toni tongmani no. Kam toni le hai hai ke buah buah kam khaiya. Tamni phano abo. Chwng tini kasuma karon wngkha chini auto syndicate bus, yang local bo tongo, tei chini Jompui syndicate bo tongo. Chwng tamo bagwi tini kasuma wngkha chini lama, chwng nukha 2019 o jara tender manai, tender manai pore borok 6 mas moto khaikhana, samung khaimani pore adang madang khai kwlangkha. Adang madang khaimani pore tabuk phano khaijaya lama, tabuk maising season kwlai tongo. Maising season phai tabuk lama rom phaiya, lama obwngjak. Hwnkhe aboni bagwi tangwi lama obwngna nang. Chini proshno kabo proshasonni thani, tai chini jara oro contractor manai bini thani chini proshno. Nwng jara oro nwng samung khaiya hwnwi nwng oro gosina jak hwnkhe tangwi nwng samung khaiya. Tamoni bagwi o tamoni jwngjal tongo, bo jwngjal tongwi nwng o lamano off khai tongkha. Chwng o lama, bo lama obo. Bonagar to Jompuijala. Aro chwng nukha lama kwbai, chwng gari bo side khlai maya. gari bai gari cross khlai maya lama hamyani bagwi, baksa baksa kunu kunu khe accident bo wngkha. Hingkhe gari rok bo, gari kanai tei passenger tei gari driver borok bo saimano o lama hamya, jotono lama hamyani bagwi kosto manwi tongo. Kwbangma rugi sugi thangkhe teibo chwng rugi rok kosto manwi tongo. Hingkhe aboni bagwi chwng o lamano tari tari o masini bisingo samung romnani wngthung, koidini bisingo samung romnani wngthung chini dabi. Aro prosason o lamani khe SDM, khe lamani jara contractor, borok khe PWD ni jara SDO rok tongnai rok, borok chwngno kok riya se poito chwng ya khaiya. Tamoni bagwi borok chwngno kok ma rwnai o lama dakti dakti khainani bagwi. Norok thanai bo uda moda phani kasumani khe kunu oko tabuk sujak. Thanai phuru bo kasukha, kintu borok kok simi rwi thango, tabuk samung khaiya. Je somoy kasuo aphuru simi kok rwo, khainai joti khainai hinwi chwng nukha, aboni pore tabuk poito kam, samung romjakya kho. Norok tini oro kasum do malkhung chaloknai simi da, public bo Public bo tongo, malkhung chaloknai bo tongo.